Lena imeko ibuhlungu kwabo bachaphazeleke ngqo. Ukuvalwa kwamanzi ngamaxesha athile ngumngeni kuluntu lwakanobuhle. Nangona uMasipala izisa amanzi ngamatanki, aba bahlali baxhalabe ngomgangatho walamanzi. Kwana lamanzi alitoba phinda cimi amke. Sikhetha usila angamatruck ayawa ko right andifuna ukuxoka bhuka la truck ayirusile yona ngaphakathi. Abahlali abaninzi babonakala bengayazi ukuba kukho imbalela kuloMasipala. Bekufuneke yena uMasipala at least asixelele before like indlela kwenziwa ngayo kwinto ze load shedding because siyaxelelwa bangaba kuzobekho ischedule bangaba kuzobakho i-water cut out ngexesha elithile. Isisele iSt Albans naso sichaphazelekile. Hence the department had to procure water tankers so that we could complement interruptions by means of making water available to inmates, our staff members, and also those living within our premises. Abahlali bona bakhuthazwa ukuba balandele imiqathango ebekelwe ukonga amanzi ukuze ahlale ixesha elide. Sifuna ubonisa abahlali ukuba ngaba yintoni lento kudala sihololoza ngayo sisithi mabahlise amanzi abawasebenzisayo ngosuku. Na ilonto ke siqonda masinizise apha nizolibona ba elidama liyatsha. uMasipala ukwaqinisekise abahlali ukuba lo Masipala uzukufika kusuku olwaziwa nje ngo-Day 0. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Anda Nqonji, eGqeberha.